Diputaun Committee at Chokomaratum Chiklo abay nong kilong lejok DTC SIM kang happen kachesong asay kideng. District Social Welfare asay kamlapen denarong okpran kelang ahemalong kapajut si asay kideng. Santipur along AETTSA tum tuwara putak ke kamke asay kideng. Kardom nilikar biya tanbang thare chesong tero non birtang tonpen arjik tan. Diputaun Committee Chokomaratum Chiklo by nong kilongli a Chiklo John Pokera Trok si lapen Chiklo Johning Kora hini an pling renti tanglo lapen piniarni anta Chokomaratum apan kipi pa chokpon pejok Chokomaratum pen DTC asay hem ing hapsi kachesong asay deng ponlo DTC ii nipudata pen sai hem kapang puja pan Chokomaratum apan chuning ri alang lihin pen ang songan lampali pupusi ning jepon. Diputaun Committee at Chokomaratum at Chiklo bainong kilong leke akimialam kalilo. Kiramtang pinanganan ning kanpenta bainong kilong lealam nang klanglo lapen Chokomaratum pen abatay-batay kachesong asayta deng pon bomlo. Setami piniarni anta laso puthak kepachon tekser at chairman nang klang klelang. Apong tine chairman nang man abang doseta Diputaun Committee kapaching tur jiapan tangkawan po amithangapan asonson ador kithia hormu chinam idet pen ampar ki thangnata dipurong supi kaching tur theklongli dipurong supi kapaching tur ji atangka jongsi DTC achokomaratum aphan bainong piasonti non lason chokomaratum DTC asai hem kangkir hehui asai ki claim kledeji apotlo busi cherok tok thek reset rong supi ke do aradatum ningjerenti Chitini Pai Krepo Arni Adapor Pai Kepa Porpen District Social Welfare Asai Kampen Chepatirpi Ponsi Samilang Blocker Lok Kedoan Honghap Hongru Make Anu Kanahok Lapen Kaprek Ok Arlo Kesu Kedoan Atumapan Joy Kepen Kelang Ponja Apan Pusi Se Kelang Kepajut Angdeng Denarong Okpran Kachelang Asai Hemalong Sai Dengpon Pusi Dengong Kat News Aperangki Robin Bepen Birta Nang Pale Labang Suasailong Medical Department lapen District Social Welfare atum Chelangsi along tinablok along Setami Siding Ponsi Pachun Ponlo lapen kijut siarni Denarong Okpran Kelang Adimalok Misen Pen Cyclem Pon Bomlo Pusi District Social Welfare Ahin Pen Kirla Tironpi Misen Pen Pachinipon Ini ke District Social Welfare Office pen sikewang ladak physically handicap manila area king katekok amek kawe anu kangthok natumapan ada screening kem apan sinilitum ke bang nilitum non an pinipen kep lo lasona kem nilitum ke klem asip pini ke ladak same lang sopen hauraghat ICDS project pen sikeklen pen ladak na cherap tu na doktor tum bang pli do pini bang pli do lapen bang truck ini ke bang truck do pini ke doktor amen ke inut ke amek kelang doktor Jikulin nang dunlo lapen anu kelang ke doktor Gita lapen medicine pen surgery doktor ke inut ke doktor B inut ke doktor Timu lapen ini nilitum lada ke claim ke la kem along ko anma form fill up po lang tum doktor tum si bang percentage chini la si ko anma ri ke ko ka ke ko amika we anu ka we sita a percentage of tengsi la tum aphan physically handicap isya card la tum aphan kipi ji our side nilitum bipo pusi nilitum ke matha la pen pini akem ke nilitum de lage claim kali medical asota nang rap tun pick medical asota si chelang pet si ke claim pen mo sarkara hin pen aja ta kerap de la tuma phan te kok ti ki thane pi pusita alang tum certificate long lok lo pulatang te la certificate pen alang tum ke long jawar saita long ko Anparta Mekanahok abang kubang pia tuma phan kelang pon Dr. Jikulin Teron Pita Rada Kisung Penang Teglongsi Dode Sang Sepen Sai Klemponlo Anchota Kali Bangso Sailong Okpran Kelang Asai Kampen Honghap Hongrua Tumapan Kelang a Dr. Bidya Singh B Lapen Dr. Dhorom Timung Nukang Thong Kelang a Dr. Gita Timung P District Social Welfare Department Asai Pusai Piatum
Chokomaratum Cherap Chetodun. Social Welfare Department pen physically handicapped mate kateko katiki kaselo kalju anugang thong lasona tuma phan screening camp mate ketang thek akem aphansi nili tumphan dada Social Welfare Department pen nili ke pha amasi pini ke ni thoman ke pleng ke chengsi nili tum harokhat ablok harokhat alok patang eko la pena tumi nili tum langsomi pi ablok kine andal nili tum ada luring thipilong atumi bangke lang eko nage pini bangke ke padu lo he romong be ablok pen pini bangke ladak dengau PHC long se nili tum bang eko Bogojan Eliang Kang Santipur along All Adivasi Tea Tribe Student Association atum Chingrum si Towar Kasilam Kehino Puthak Kachisong Asai Kideng. Number pen Kumar Gaung Kacheleng at Towar 2016 to 17 Aparman MLA Scheme pen Sangti Harlong Kipathok Japan Lak Pliatang Kapanong si Inut Subol Telengapan Paklem Toilo. Non la so Towar alam nang kiklang rock lake Kosonma la so Towar Kasilam nang Jateng pen Silam le joksi sai jokji kachisong sai denglo at hila so towar non kethek longke tangka suring koi anbaksi kedam chot ajoksi langno daklo lapet laso puthak MLA Dr. Numol Momin apan sodak pen pachinilo kasalam tu pamedia phan lapen department atum chilangdut nangji pusi AETTSE atum pen perangkya phan sodak pen pachinidon. Bokolia District Committee pen Chitini Pai Kripliarni Dogmoka KSSI Hemalong Bangpu ke Papleng Ponjapan Maikang ni pusi Dengang Katnyu sa perangke Robin Bepen Birta nang pale. Labang somai along alohi amana peng pen kactong dun Central Committee Acting President Mondol Inghi Kongchun Bang Jameson Timung di Food District Committee KSA Amai Pu Anderson Crow Dihin Rimbang Mensing Bay Klembang Bishop Teron Lapen Mohim Tiso KSA Hamren District Committee Klembang Rensing Rong Parat Tum Chitong Dun si Bang somai along Mesen Pen RDP dun Anparta Bang somai along Akimi Abang Pu Bang Piang Hoy along Ingwai Ponsi Bang Kresia Tumapan Bukulia District Committee KSA Hoy Papleng Pon Lapen Bang somai along Bukulia District KSA Mai Pu Mirjeng Krupen Kinang Sot Alam Te Hai Hoy Mai along Clardak Pen Lam Te Jai Pon Birta Bangkela Pon si Kang Ton Poniklo Lai Bom Takat News na Dumit Hekme Kurang Tu